Someone had lost a few liters of blood here. Carl's first thought had been a lumber accident, someone's hand cut by a saw, or a hunting accident. In any case, whoever had lost all this blood couldn't have gone far. Perhaps they were already dead. Great care had to be taken searching this place full of oddities. Everything was important. The decor itself told a story. Je m'attendais pas à ce qu'un étrange orthontiste par ici. Moi te dire, je prends plus de chance depuis que ça rôde dans ce bout-là. J'ai ma carabine au bout du doigt, et puis bang, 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 si ça s'approche! Vois-tu le livre, là? C'est le Wendigo. Ouais, le Wendigo. Un guerrier qui devient un loup pour se venger de sa grosse peine. Et... Gomme-moi la belle rose là-dessus, là, qui se donne au yard sur le métrodier, ça. Fais-tu quoi, frère, pour toi, là? Ah, la belle pétarade. En 17 que c'était. Et le Kaiser. Il se souvient de moi avec ma belle carabine. Mais bang bang que je lui disais. Bang bang bang. Oh, le bon. Ben oui, une couche. Tu peux-tu tout faire en même temps, toi? Touche pas à ça, l'enfant. Tu pourrais te faire mal. La Corriveau, Batesse, ça te passe l'envie de te marier, la Corriveau. À tuer tous ses maris, squeak, les uns après les autres. Pas de pitié dans le mariage. Si tu veux du linge chaud, parce que t'es habillé comme un gars de la ville, je dirais pas non à une bonne bouteille de caribou, puis tu pigeras ce que tu voudras parmi les guenilles. C'est encore bon. Tout ce qui est vieilli est bien meilleur. Hé,
reste encore bon. Tout ce qui est vieilli est bien meilleur. Cadeau, ça ouvre la pantille. Prends-la, je m'en fous. Perds ton temps dans mes déchets tant que tu rapportes du caribou. An axe. Not too shabby. Carl felt he needed to protect himself. Carl wondered how long he would have to endure this skin. Stinging cold.
place looked more like a pigsty than a house. A heavy stench of curdled milk, cheap alcohol, and boiled cauliflower filled the air.